Kato guys, ngolu supak sé Jopona Dopsong kapé gídung, ngolu Meji Pangko Ali Aye Rigang sé mane, kato sé Benmik gam kabo baru, Jeura sé. Odokké supak ngolu lapaye, tani yésin dung ukum arang lé. To, dang dorma bo, kato. Ngolu ba ronggam ronggam pé gídung jihetu. Yakbo sé besi obosta ngai. Ngok YouTube channel Manoj Kua Vlog odokké guys, silok video sém kato yumai mapé start dung, odokké first ot appíngém happy Magh Bihu, odokké ngoluk kerang kata kéré sé pura mane mic sound ong bangabla dubo, odokké ngolukké sein kapé Magh Meji paran nolum dekhuaiye, odokké notun pé gare moro channel sopé please nolu subscribe lik bilang, odokké like comment bilang nolu, odokké video sém nolu arombo omna boi. Meji ba panggot pon nai dubo, kato sé arung pastang unta, mane bottan Meji dé ngolukké yummém pak para mane, kato ngolukké bole ekdom tato ani ko panggo yebo mane. Kaibo, tato dubo na mane, bar kaibo ngoluk kagot dokko ngoluk ajirak ko buang paboran na dubo mane. Bung kintu salute manibo lagibo, dolu sok buang mane Magh pabo lokko aji dokko. Buang dung, dokko sé Guyapan ngo tilik pota kato guys. Guyapan. Ngoluk Magh. Ursumane, ursumane no. Ursumam gayo ako. Jihetu ngoluk Magh Bihu sai. Kupodar pora ngoluk dolung hapung aipo lagi da amna ngolu ida. Kato ngoluk kupa sé jolai dubo dup duna. Kuoli sin pudung mane, su agot do pura pura ino su pojik kuoli putoi kumabo, kato odokké bole ngolukké yame kowe. Singam pura gekum subo so Meji dé ngolu start dubo mane panam sé. To video quality aima birubo sage, mane ekdom yuma yuma bonai yuma tu aru no. Odokké kato, tale ngolukké anik barsangel tani anik ko kato. Meji padubo udden den pé kato de uddak ji. Ua sari jar majot odokké singi sing amang kitang na mane. Sé kato. Odokké sé bona, kato Meji majot majot damrong ami nilik tang ngolukké. Nolukké sama parang ni pamane comment na jonai lang. Ngolukké sampida, udden den pé. Odokké sé bona. Airak baru dhuniya ke ekdom ngolu bonai darung. Sapong hin tondubo kato porapong pura ek tasuk sein botta pakda. Odokké kato sapong, porapong tondubo. Simbe tipenam de, odokké kato pothar majot ngoluk kidung jihetu su ngolukké to ana sana katoi kumabo. Pothar majot sirung odokké ngoluk sé singké dupa ka ukum de kato. Mane bhelagor mola to ngoluk hemo tiupal kigela dubo na. Odokké sé ngoluk DJ sound system in sedung. Mane Magh Meji pangap gel ngoluk dopo tinggela enjoy panama, mapo panama. Odokké bole tani yubdungai bone pira. Ei bro, yubdu bone. Odokké sé yame kowe bolo ekdom ami no lubi to nokkerem. Oh, kapo odok kidan. Ayo na mutote ekdom. Bole sego nakon be. Mutote no mabo. Bole ako. Oh, bole ina yublarung sekang keto. So kuoli soli pongamara pe semu lilikta. Mane so protection lagang na, sobung sobung odokké yung yupai sim mane sobung sim duparo ye bode nulu sinapung. Kaik sok singkrim sé singkrim bisa lek bom dung. Kato tani akko toro resa dung, odokké tulu hin anni ko kato. Adde uddan kato Meji sé dek udda, ngolu singkrim mane bisa lek bom dung kaik sok ke. Odokké maje maje amrong hin lilikta, mane dorgor dopem na. Kato adde uddak ji, wah, dek udda. Yuma barotang kabo, odokké supak apong mo tonderi tobo, donam tinam start ye bajar pasondo. Odokké ngolukké sé apong kato raije bina apong, pura tonnam bung. Rokbat, sem test kar kapoi kapidak ji. Apo sé color sé baru yakarak, kintu tudak dopak kindak tuporak baru color sé. Okai rak dom. Odokké ngolukké ko oying kerungan ari oying kerak dorokké mane tani ako mane tulang amna mane petrol am talilik to odokké émpila oying pa kenam ni stop potakku mane oinu kerang ko makako geda. O yirkang nak kintu de akom sé mane. O amdak ba oinu kerang makako gedak. Na idungai kato mane tulang amna ngolukké sé baboi bu okai milik to mane petrol am talilik to pura. Apongam tibala. Apongam tibat to amda kato bu odokké petrol am talilik to tulang amna ba oying kenam bondo ses. ये CM फंस चुका है अभी। CM पूरा फंस चुका है। Te kokir sa dam nang gol dung upa jine bangila bak dopar upai na odokké keria de huri matak upa oinu kerang makako geda kato sé kokir sem dam nang gol dung upa. उपाय নাই। Upa bala pukak nang gol dung upa mane upa tula. Petrol am pulike taniyam singam moya sim kato de. Kintu bhai ko bal de kintu ko petrol apa se tula bangai na. Pura mane ngolukké apoton apongam tonnarung odokké broiler porok bana porokam balung, odokké Meji pana Meji palung, odokké guys ngolu upa ekdom ngoluk je main porompora mane ngolu jopona sur kora mane ngolu Jeura Dopsong ba kap gedakbo. To sek jegrang gidon kinma yampon bidon kabi kupa odokké ngolu aima mayo de kintu niyom amna idakbo na. Odokké upa ngolu Jegra Dopsong kap geda mane yapgo jopona amdakbo na, ekdom dokkap geda. Upa ngolu sob gilen dungkubo, gate sob, sé kopak pudi ngolu gate mitang na, sé kato, simar kabing ma baru, yambok next video dekhuai yeku nulu madam, odokké upa ngolu Jegra mane jopona dokkap geda. Pura imagabo supak, mane ekdom ngolu donam donam dogela odokké somai irmana inné ilung, abang tani ngap kanggubo, odokké ngoluk finally meji mane pabun takbo asongko. Sé papun takbo ektangko, odokké sé aru ektangko palung. Porohin kagebo time sé kikabo. Abang tani kintu gilat kangkubo, odokké ngolu dung émdagbo, odokké guys, sirok video sewong abon, odokké please nolu like, comment, share aru subscribe ligel bell icon press lang, odokké happy Magh Bihu, bye bye.